badan, tapi nggak mau tahu gitu. Paham nggak sih? Oke, nanti untuk berikutnya, next session, mungkin kita buat untuk Bapak. Memang lebih senang konferensi Bogar ya. Udah follow kita dan juga. Nah ya, ini adalah room edukasi. Di sini kita pure memang mau membahas tentang adat, terus kemudian juga keunikan-keunikan orang Batak yang mungkin dari kita hanya pernah melihat, tapi nggak tahu maknanya itu apa atau kegunaannya untuk apa, atau mungkin untuk ya udah sekedar kita lihat, ya udah dilihat gitu aja gitu ya kan. Nah, jadi hari ini kita mau bahas salah satu, seperti yang kemarin Amang Inang kita bahas salah satu keunikannya di orang Batak itu ya kan, acaranya orang Batak itu. Nah, ini juga nggak terlepas dari situ Amang Inang ya. Sebentar aku hilangkan dulu green screen-nya kita di belakang biar kelihatan temanya. Satu, dua, dan tiga. Hah, mungkin kalau Amang Inang udah pernah melihat di pesta ya, sebentar. Apa ini? Ah, aku hilangkan dulu sedikit, aku kecilkan. Nah, aku belum tunjukkan dulu judulnya, tapi kalau dari gambar kayak gini, Amang Inang, seringkali kita melihat di pesta ada piring berisi seperti ini ya kan. Nah, ayo, pasti ada di sini juga dari para peserta kita yang nggak tahu sebenarnya artinya ini apa. Jujur, saya sendiri juga, Amang Inang, sebenarnya nggak tahu. Saya hanya melihat aja. Terima kasih, Bapak Tulang Bolon ya. Iya, di orang Batak ada yang seperti ini nih. Aku nggak tunjukin temanya dulu ya, yang ini dulu. Yang ini, fokus dulu ke piring yang ada. Pinggan panungkunan. Iya, betul sekali. Ya, beri dulu tepuk tangan untuk Mamiko ya. Mantap. Iya, ini adalah orang Batak ya guys ya. Ada ini Amang Inang di suatu acara, tapi kita nggak tahu kegunaannya atau pengertiannya ya kan. Ya, diajarin sama yang tahu arahnya. Jam mana ya? Bukan saya Amang Inang nggak mengajari, kita menyediakan media ini, kita mau undang orang tua kita. Pastinya ada di sini orang tua kita nanti yang memberitahukan kita lebih detail. Mungkin aku ada rangkuman atau ringkasannya, Amang. Penjelasannya sedikit ada. Ya, tapi kalau untuk menjelaskan lebih detail lagi, jujur karena saya belum melakukan adat Amang Inang, tapi saya suka mempelajari adat Batak. Ya, jadi ini juga sekaligus kita belajar yang namanya room edukasi Amang Inang ya. Jadi kita akan mencoba membedah dan membahas si tema kita di sore hari ini. Oke, jadi tema kita di sore hari ini Amang Inang adalah apa sih sebenarnya arti dari pinggan panungkunan dalam adat Batak? Dan di acara adat apa saja sih pinggan panungkunan ini dilakukan? Nah, mungkin Amang Inang kita udah pernah melihat, seperti yang saya sampaikan tadi, kita udah pernah melihat gambar seperti ini ya, ilustrasinya. Tapi kita nggak tahu tujuannya untuk apa dalam acara pesta. Biasanya. Oke, jadi di sini ada memang beberapa sedikit penjelasan mengenai pinggan ini ya, pinggan panungkunan ini. Dan ada juga beberapa penjelasan yang berbeda, ada yang dia khusus untuk mengisi makanan aja, ada yang berisi duit seperti ini dan makanan. Jadi ini kita akan berikan penjelasannya sedikit, Amang Inang. Oke, jadi dalam adat Batak Toba, pinggan panungkunan yang seperti gambar di samping ini katanya melambangkan pembuka jalan, komunikasi, dan tanda penghormatan dalam memulai perbicaraan adat yang resmi. Oke, jadi dalam pinggan ini juga ada pengertian untuk panggabean, upa-upa dan pasatuon, kemudian ada syarat sah pembicaraan adat, penghormatan kepada raja panungkun, ya. Di sini ada sedikit pengertiannya, Amang Inang. Oke. Jadi pinggan panungkunan adalah salah satu benda adat yang sangat penting dalam kebudayaan Batak Toba, terkhususnya di bagian Sumatera Utara. Secara harfiah, pinggan berarti piring dan panungkunan berasal dari kata tungkun yang artinya tanya atau pertanyaan. Jadi, terima kasih Bapak Tua Tampubolon. Ya, jadi pinggan panungkunan dapat diartikan sebagai piring tempat bertanya atau wadah yang digunakan dalam prosesi adat untuk menyampaikan pertanyaan atau permohonan. Ya, jadi ada fungsi-fungsinya juga, Amang Inang. Untuk fungsi utamanya sendiri di sini dikatakan digunakan dalam upacara adat pernikahan atau disebut sebagai pesta unjuk, ya, atau upacara adat lainnya sebagai wadah untuk menyajikan seperti makanan, terus kemudian juga seringkali berupa nasi atau lauk pauk yang melambangkan berkat seperti gambar kita di sini. Ya, ini adalah ilustrasinya, Amang Inang. Yang di sini adalah gambar ilustrasinya. Kemudian ada juga, katanya dalam konteks adat, pinggan ini katanya diserahkan oleh pihak keluarga si pengantin laki-laki atau paranak biasanya disebut, kemudian pihak keluarga pengantin perempuan atau parboru, atau sebaliknya sebagai simbol penghormatan, permohonan restu, dan ikatan kekeluargaan. Kemudian juga ada makna simbolisnya katanya. Katanya ini untuk penggunaan pinggan ini mendapatkan kesungguhan dan tata krama dalam menjalin hubungan antara kekeluargaan, yaitu biasa disebut sebagai dalihan na tolu. Untuk Amang Afner, terima kasih ya. Ya, kemudian ada juga pembagian dari pasahat pinggang. Ya, pasahat pinggang ini katanya adalah prosesi penyerahan ini merupakan bagian dari marhata adat atau berbicara adat, di mana pinggan panungkunan ini menjadi simbol jawaban atas pertanyaan atau permohonan yang disampaikan dalam tutur adat. Ya, jadi katanya ada di sini juga pengertian seperti yang aku sampaikan tadi, Amang Inang, panggabean itu atau tanda kekerabatan. Jadi biasanya uang yang di dalam piring ini disebut sebagai ringgit sitio, soara atau uang pangiring yang melambangkan doa agar pembicara membawa kebaikan, keturunan, kemakmuran atau biasa disebut gabe, dan untuk si kedua belah pihak. Kemudian katanya sebagai upa-upa. Uang ini katanya berfungsi sebagai simbol pengikat atau keseriusan pihak yang bertanya atau tadi, apa namanya, panungkun, ya, kepada pihak yang ditanya. Hal ini katanya menunjukkan bahwa segala sesuatu yang dibicarakan memiliki nilai dan tanggung jawab adat yang besar. Harus iboto adat yang menjawab ini itu. Iya, Bang Juntang, makanya aku tadi sampaikan untuk orang tua kita mungkin yang memahami, ya kan? Karena jujur saya belum melakukan adat, Amang Inang. Tapi kalau untuk pengertiannya, menjabarkannya dalam bahasa Indonesia, saya bisa memberi pengertian. Cuman nanti kalau untuk lebih detailnya lagi, nanti kita akan undang orang tua kita yang akan membantu lebih menjelaskan lebih detail lagi. Jadi ibaratnya ini adalah sebuah kayak pinggan ini, Amang Inang, ya, tempatnya, wadahnya. Jadi nanti orang tua kita inilah yang akan membantu kita untuk menjabarkan lebih detail lagi, menjelaskan lebih, sebenarnya pinggan panungkunan ini tujuannya untuk apa di dalam versi adat. Kalau yang aku sampaikan ini mungkin, Amang Inang, adalah versi seperti rangkuman, ringkasan pengertiannya secara umum, ya kan? Tapi kalau di dalam adat, kita perlu memang orang tua kita nanti kita naikkan di sini, atau Amang Inang kita juga, ya, yang siap bersedia juga memberikan kita pengertian mengenai pinggan panungkunan ini. Jadi Amang Afner nggak usah khawatir ya. Nanti yang memberi, sebentar. Jadi nanti yang akan menjelaskan lebih detail ini adalah orang tua kita, bukan saya, Amang. Saya hanya menyediakan wadah dan kita akan mengundang orang tua kita ini. Ya, ini dalam upaya pelestarian budaya Batak. Jadi kita dari hal yang sederhana seperti ini kita harus ketahui, ya kan, tentang orang Batak kalau memang kita mencintai Batak itu. Untuk Amang Sinurat Margana, terima kasih Amang sudah follow akun kita, ya. Oke, jadi kemudian katanya juga ada syarat sah pembicara adat. Jadi secara tradisi, pembicara adat atau marhata adat tidak dianggap resmi atau sah jika belum ada penyerahan pinggan panungkunan. Jadi seberapa pentingkah pinggan panungkunan itu, nanti kita akan tanya untuk orang tua kita, ya. Yang katanya berisi beras, nah ini seperti gambar di samping, Amang Inang, sebagai simbol kehidupan dan uang juga di atasnya. Kemudian katanya penghormatan kepada Raja Panungkun. Uang tersebut juga merupakan bentuk apresiasi atau penghormatan kepada juru bicara atau Raja Parhata yang akan memandu jalannya diskusi adat agar berjalan tertib sesuai dengan tata krama. Jadi isi pinggan ini biasanya berdiri dari beras. Beras ini apa disebut, sipir ni tondi, ya. Kemudian sirih seperti gambar di samping, biasa disebut kalau di kita orang Batak itu napuran. dan uang. Jadi penyerahannya menandai momen di mana pihak keluarga, biasanya pihak laki-laki atau paranak, secara formal memohon waktu untuk menyampaikan maksud dan tujuan mereka kepada pihak perempuan atau parboru. Nah, seperti itulah mungkin yang bisa kusampaikan, Amang Inang, pengertian secara umumnya. Jadi kita akan undang orang tua kita nanti untuk menjelaskan mungkin secara adatnya apa sebenarnya pinggan panungkunan ini, kemudian dia juga biasanya pinggan panungkunan ini dilakukan dalam acara-acara apa aja. Kenapa tadi di sini juga disebutkan nggak sah katanya kalau belum disampaikan si pinggan panungkun ini. Aduh, terima kasih ya Mang Juntak ya, sudah absen-absen. Oke, untuk moderator kita mungkin boleh diundang orang tua kita untuk naik ke atas panggung ya, Mang Inang ya. Halo, horas, Amang Basiha Situmorang. Horas, horas. Aduh, terima kasih Amang sudah masuk ke ruang edukasi kita di sore hari ini. Oke, kita undang juga lagi orang tua kita yang masih di bawah. Amang Inang ya, sebentar. Naikkan aja, naikkan semua. Nggak mau, Amang, kalau semua. Ya, ya, yang semestinya lah. Iya, untuk diskusi yang sehat. Belum tersedia juga di sini, Amang Inang, bangku tempel kita ya. Jadi hanya beberapa aja mungkin yang bisa kita naikkan. Sebentar, Amang Inang, lagi diundang moderator kita dulu ya. Nggak harus raja parhata, Mang. Kalau misalnya memang memahami tentang pinggan panungkunan ini, boleh naik kok. Ya, ini kan room edukasi, room kita bersama ini. Pinggan artinya tempat. Naik aja, Mang Willy ya, daripada typing-typing di bawah, nggak apa-apa. Oke. Sebelum peserta kita yang lainnya naik, kita sapa dulu, ada Amang Patan Sinurat dan Amang Marsahaja Aja Sinaga. Aduh, kembali lagi Amang ini di room edukasi kita ya. Terima kasih untuk Amang Patan Sinurat dan Amang Marsahaja Aja Sinaga ya. Iya. Oke, terima kasih Inang Amang D ya, udah membagikan live kita ini. Ya. Terima kasih Amang Patan. Sebentar ya, kita undang dulu pesertanya. Amang Bangkit Maju Jaya Raja Tambun. Lagi adong dope kesibukan, mohon maaf. Oke, siap Amang, nggak apa-apa. Ya, kalau ada kesibukan tidak apa-apa. Sebentar. Oke, kita sapa dulu peserta kita lagi yang baru hadir, ada Amang Royal dan Amang Pande Raja 15. Terima kasih Amang sudah hadir di room edukasi kita ini ya. Oke, kita tunggu pesertanya tiga orang lagi, Amang Inang. Jadi kita akan berdiskusi setelah kursi kita yang tiga ini telah terisi ya. Sebentar. Ini ada Amang Sinaga 14 di bawah. Amang Sinurat Porsea, terima kasih sudah follow akun kita. Amang Pande Raja 15 juga, terima kasih banyak. Oke, jadi kita baru kenaikan lagi peserta dua orang. Ada Amang Anto Juntak Tombuk dan Amang Alex Tampubolon ya. Oke, kita berikan dulu tepuk tangan untuk peserta kita yang telah hadir di atas di ruang edukasi kita ini untuk memberikan kita sedikit mungkin tambahan mengenai si pinggan panungkunan ini. Oke, jadi kita sapa-sapa dulu Amang Inang ya. Untuk peserta kita, terima kasih untuk Amang Basiha Situmorang, Amang Pande Raja, Amang Royal Sinaga, Amang Patan Sinurat, Amang Barsahaja Sinaga, dan Amang Anto Juntak Tombuk ya. Oke, jadi mungkin tadi Amang Inang kita sudah bahas sedikit untuk mengenai pengertian secara umum atau harfiah mengenai si pinggan panungkunan ini. Cuman biasanya di dalam adat seperti apakah pengertian dari arti pinggan panungkunan ini dan biasanya dia dipakai dalam acara apa? Mari kita akan tanya-tanya untuk orang tua kita. Ya, untuk Amang Sinaga ya. Oke, Amang, siap, siap. Oke, kita akan memberikan waktu dan kesempatan untuk seluruh peserta berurutan Amang Inang ya. Seperti biasa, biar satu persatu memberikan tanggapan atau masukan. Ingat, ini adalah room edukasi. Amang sampaikan aja apa yang Amang ketahui, gitu ya. Berarti di sini nggak ada yang paling benar, yang paling salah, nggak ada Amang Inang. Oke, kita mulai dari Amang Basiha Situmorang, waktu dan tempat kita persilahkan, Amang. Oke, horas. Horas. Selamat sore. Selamat sore. Tapi saya bahasa Batak ya, supaya, boleh, Mang, karena boleh, ini menyangkut pinggan panungkunan. Oke, siap. Horas ma. Hupatandahon ma jo diringku, au na margoar Basiha Situmorang, huta Hatubuan sian Samosir, tinggal di Jakarta. Jadi, na marhadomuan tu taringot ni pinggan panungkunan. Pinggan panungkunan i ma sada na dipatupa halak Batak na laho memulai mamungka pangkataion di ruhut ni adat ulaon unjuk na paadop-adop paranak dohot parboru. Pinggan panungkunan on dipatupa jala dipangido parboru tu paranak, i ma panungkunan ni ruhut, panungkunan ni adat di hatiha marsiadopan paadop bohi paranak dohot parboru. Na marlapatan ma i antong asa adong di ruhut ni na so adop hian dope i angka partuturan na naeng mamungka adat nasida, parjolo ma dipatupa i ma pinggan panungkunan i na marisihon boras siribur-ribur, boras sipir ni tondi, napuran tiar demban mauliate dohot ringgit sitio soara, suang songon i tanggo-tanggo na bulung. Na pataridahon ma i sada penghormatan, paranak mamparsangapi. I ma parboru di hatiha nasida na laho mangkatai di ruhut ni adat. Didok rohangku, taringot torsa ni pinggan panungkunan ndang pala hatanta dison, tuhilala peserta Komal on nunga sude umboto sai. Angka aha ma torsa-torsa ni pinggan putih, pinggan na so haliapan dohot angka boras siribur-ribur. Alai mulak ma hita tu tema na pinatupa ni moderator manang na host. Arti dari pinggan panungkunan. Sada-sada ulaon na dipungka halak Batak ingkon jolo nanget marsisungkunan, denggan marsisisean, asa denggan marsialusan, jala uli marsipandohan. Molo tung adong tujuan akhirna, tujuanna. Molo tung adong na hurang lobi di ruhut ni pangkataion, di hatiha raja mangkatai, marhujolo hupudi songon pangambe ni paronan, marhuginjang hutoru songon sabesabe ni na hurang malo. Adong ma uadahna, i ma na di isi ni pinggan panungkunan songon na mangaramoti, manjamoti pangkataion. Aha ma i huroha? I ma nangkiningan i limban tiar, boras sipir ni tondi, ringgit sitio soara dohot tanggotanggo na bolon. Boasa hudokkon manjamoti angka na marlobi humurang, adong na marhujolo hupudi. I ma nangkin, atik adong, sai on do itorsahon angka raja. Atik adong napuran tiar i, asa tiar panggabean, tiar parhorasan. Molo tung pe adong na hurang lobi, nunga dihatahon be disi na manjamoti, nga tiar be sude. Nunga tiar be, ndang adong be na holip. Jala i do patiarhon i na, i ma napuran tiar i. I do molo jolma na adong na humurang manang na naeng adong sipangidoonna, tung napuran santampuk dipasahat parhitean ni pangidoanna. Parhitean ni pangidoan manang na mangakui sala, diula halak Batak do manang na martonggo hu Debata marhitehite napuran. Dipatupa halak Batak do i hatiha napuran santampuk dipeakkon hu sibuhaton. Aha i? Parsiatan ni tangiang dohot pamintoran ni roha na maradophon Debata, Debatana na di ginjang dohot hu angka tondi ni na mangolu. I ma nangkiningan i umbahen na gabe baen napuran i. Anggo torsa na pala hatahononku inang da. Songon i do boras i, boras sipir ni tondi. Pir ma tondi, atik adong na gale partondionna. Nunga dijamoti be dohot boras sipir ni tondi on, pir ma tondi. Jala di hatiha halak Batak mangula siulaon, ingkon jolo dijompu boras sipir ni tondi asa pir partondionna na laho mangula siulaon. Godang do diranapi boras sipir ni tondi on. Sorang ianakhon, dijompu boras sipir ni tondi. Sorang magodang, dijompu sipir ni tondi. Malua sian parmaraan, dijompu boras sipir ni tondi. Dapot angka na niluluan ni angka ianakhon, dijompu boras sipir ni tondi. I ma na patandahon boras sipir ni tondi on di segala lini kehidupan ni halak Batak. Apalagi na marhadomuan tu partondion, sai boras on ma na gabe parhitean. Suang songon i do dohot hepeng. I ma nangkin hepeng, i ma ringgit i. Materai ni halak Batak adalah uang. Ise ma na materai i? Molo dung do dihatai nangkin i, materai ma. Materai ni halak Batak adalah uang. Ise na gabe peserta materaina i? Sude na torop i na mangadophon ulaon i. Materai do i na laho manungkun pamoruon. Materai do i pangalusi na laho mangalusi sungkunsungkun ni hulahulana. Sada syarat menjadi sah marsialusan, dipake ma materai nangkin i hepeng. Suang songon i do dohot juhutna i, tanggotanggo na bolon i. Na patandahon, leanon ma juhut tu hulahula. Mangallang juhut ma hulahula sian pamoruonna. I ma lapatan ni juhut i, ilean tu hulahula i. I do so sai dokkon tabo do allangon, mangallang juhut ni boru. Ise hulahulana? Parboru. Mangallang, tabo do juhut ni berenta. Jadi, Disi ma lapatanna, juhut dalan mamparsangapi, dalan mamparsangapi, jala iruhut ni paranak tu parboru. Alai didok ma torsana, asa lam tanggo partuturon di hita naung marhulaboru. I ma na dipapungu di bagasan pinggan na hot, pinggan putih, i pinggan na bolon. Dipasada ma i sude, dipasahat tu hulahula. Jadi, tu arti ni pinggan panungkunan i, i do nangkin songon na hudok nangkin i, i ma manjamoti saluhutna molo adong na marlobi humurang, jala i ma manjamoti na gabe adong sahna paranak dohot parboru tangkas marsialusalusan. Di bagasan pinggan panungkunan i nga dipapungu be disi dohot simbol-simbol na hudok nangkin. Songon i ma mamungka sian ahu, Inang na uli basa, host. Mauliate. Iya, terima kasih untuk Amang Bersiha Situmorang untuk pengertian dan pembukaan dari Amang ya, Amang ya. Hai teman-teman Ellatour Batak Univ di mana pun berada, jangan lupa saksikan live kami di hari Senin, Rabu, dan Jumat di jam 4 sore. Kalau kamu punya pengetahuan tentang budaya Batak, kamu boleh naik untuk menjadi narasumber. Kalau kamu masih sama-sama ingin belajar, kamu boleh tetap naik, bertanya, dan memberikan pendapat tentang live kita di hari Senin, Rabu, dan Jumat. Pembahasan lengkapnya ada di YouTube kita, yaitu Ellatour Batak Univ. Yuk, jaga budaya Batak dengan ikut berbicara dan berbagi ilmu tentang budaya Batak. Terima kasih.